Sin permiso nan ta trahando y prueba di traha y coba den nos lamannan, den nos bai. Nos a bin haya tende cu nan lo kier bai coba tur locual ta e yerba full rond di nan proyecto, anto nan kier bai benta Santo Blanco, locual ta un locual ta un daño masha grandi mes pa e tiki cu a keda di nos naturalesa. Pasobra na e momento cu bo kita yerbanan, ya e turtuganan a bira asina hopi menos, anto bo ta bai kita nan yerba, awor bo ke bai benta Santo Blanco, anto on top of it nan ke bai traha un fence. Anto nos ta bezig ta cuestiona si nan tin permiso, pasobra nan a haci asina hopi cos sin permiso. Mane boso sa ku aña, dos aña pasá kaba nos tabata tin un kaso ku nan mester a warda riba permisonan ku a mester a wòrdu entregá. Pero ya, nan ta haya den kuater siman. E strip ki bai abou ta eigenlijk nos ta riba klip, anto nos ta wardando riba permisonan tambe di añasnan pendiente. Pero nada no ta wòrdu hasí. Pero e proyekto aki Di ripiente ta haya tur cos asi, anto e ta den e broedplaats di tur nos bestianan, manera cabaron, shrimps, piscanan chikito, turtuga. Akinan den e mangrovenan, den e lodo ta na unda nan ta nest. Pero awo ke obo di e mangrovenan si nan ta cera tur rond di e saliña, te men. E awa sero no ta yega akinan mas. Nan a sera tur kos. E mangrovenan ta depende di e nutritionsnan. E awa di, konhuntamente ku e awa di lamá nos ta haya nos mangrovenan. Si nan bai koba e lodo, aki poko aña naturalesa ta hasi su trabou, e ta bin bek. Wak pa bou aya. Nan a traha kantidat di hotel. Nan ta bezig ku e mangrovesnan pa bou aya. Awor, aya nan a yena, nan ke bin na e banda aki. Kon leu nan ke bai? Kon leu nan ke destruí naturalesa? Esei ta nos concern. Dus, anan no ta usa e lamá. Anos hende di Savaneta, esaki ta nos bida, e lamá. Kinan e piskadónan ta? Kuantu grupo di landa di natacion nos no tin aki den nan? Boso tin ku bin wak pa boso mes, pa boso wak djadumingu kuantu hende ta bai pariba bin bek den e lamá aki. Ni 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 bo bula riba kai abou bo no por faita, pero esaki ta e manera korekto pa hasié, no tòg?